Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera, selamat petang. Okey, video kali ini saya akan menerangkan berkenaan dengan bahagian akhir dalam chapter stack. Okey, sebelum ni saya telah terangkan bagaimana stack boleh dilakukan dengan menggunakan dua kaedah. Yang pertama adalah array ataupun kita sebut sebagai stack array, dan juga yang kedua adalah linked list, iaitu stack list. Okey, semalam kita berhenti di bahagian ini, okey, berkenaan dengan stack linked list. Okey, so sekarang ni kita cuba trace this program. So bagaimana output yang dihasilkan seperti ini. Okay, pertama sekali kita akan di dalam program ni kita akan menggunakan kelas stack yang telah define ataupun kita sebut sebagai predefined class, iaitu kelas yang telah dibina oleh Java developer yang terdapat di dalam package java.util. Okey, so sekarang ni kita akan tengok bagaimana data-data akan dimasukkan ke dalam stack dengan menggunakan metod-metod yang telah dibangunkan, metod yang telah dibina oleh Java developer. So kita just guna saja. Kita akan panggil metod push. Okay, contoh di sini S adalah satu objek yang di-create daripada kelas stack. Okay, kemudian kita akan masukkan Ali ke dalam stack. So Ali ni merupakan item yang pertama ataupun kita sebut sebagai the oldest item. Kemudian kita akan masukkan city. So city akan menjadi item yang kedua. Okay, dan kita masukkan Zilla. So setakat ini pada this stage, okay, Zilla akan menjadi the newest item ataupun the latest item yang kita masukkan ke dalam sistem setakat ini. Okay, so Ali akan menjadi the oldest system. Zilla akan menjadi the newest item. Okay, so that's why bermaksud Zilla ni adalah item yang last kali yang kita masukkan ke dalam stack. So bila peak, seperti yang kita tahu, peak akan sistem akan mengambil item yang the newest, item yang terbaru yang kita masukkan ke dalam sistem, ke dalam stack. So peak bermaksud Zilla akan di-retrieve tanpa di-remove, okay, tanpa di-remove daripada stack. So Zilla akan di-display. Kemudian pop, bila berlaku pop bermaksud Zilla akan dibuang. Okay, Zilla akan di-remove daripada stack. Okay, dia akan retrieve dan Zilla akan terus dibuang, di-delete. Kemudian sekarang ni tinggal nilai terkini adalah city dan Ali. So city di sini akan menjadi the newest item. Okay, the newest item sebab Zilla telah dikeluarkan, telah dihapuskan. Kemudian SOP after pop, top of stack is, so dia keluar sini, top of stack is city sebab city sekarang menjadi the newest item. Okay, setelah Zilla dihapuskan. Kemudian kita masuk push Muhammad. Okay, Muhammad akan dimasukkan selepas item city. So Muhammad akan menjadi the newest item. Kemudian kita push pula Hafiz. So Hafiz akan dimasukkan, okay, setelah Muhammad dimasukkan ke dalam stack. So Hafiz sekarang ni akan menjadi the newest item, the newest ataupun the latest item yang dimasukkan di dalam stack. Okay, sekarang ni bila kita tengok di sini, size adalah berapa item yang terdapat di dalam stack adalah 4, 1, 2, 3, 4. So as size akan return nilai 4 kepada dan akan diassign kepada count. So nilai count adalah 4. While count adalah 4. 4 tidak sama dengan yang ke-1, that is true. Dan count lebih besar dari kosong, 4 lebih besar dari kosong, true. True and true akan menghasilkan true. So dia akan pop. As pop maksud dia akan pop Hafiz. Okay, akan pop Hafiz. Hafiz akan dibuang. Kemudian count dari 4 menjadi 3. Okay, 3. Sekarang ni Muhammad menjadi the newest item, bukan lagi Hafiz. Muhammad akan jadi the newest item. Okay, kemudian bila
count adalah daripada 4 menjadi 3. So 3 tidak sama dengan negatif 1, true, dan 3 lebih besar dari kosong, that is true. So true and true, so akan jadi true. So dia akan pop. So bermaksud dia akan pop satu persatu. Dia akan pop Hafiz, Muhammad, Siti dan Ali. Okay. So you kena trace lah bagaimana benda ni akan berlaku. Okay. Kemudian kita tengok balancing act. Okay. Sebab kita akan melakukan proses stack untuk melakukan arithmetic expression. Okay, so kalau ikut di sini, ini kita sebut sebagai delimiters. Kita ada open parenthesis, close parenthesis. So open square bracket, close square bracket. So untuk nak melakukan operasi stack untuk arithmetic expression, so semua simbol ni mesti seimbang, balance, mesti seimbang ataupun balance. Bermaksud balance adalah berpasangan. Okay, berpasangan. Contohnya adalah saya tunjuk di sini. Okay, ini adalah kita sebut sebagai delimiters lah, delimiters. Okay, ini berpasangan dengan yang ini. Okay, square bracket berpasangan dengan square bracket di sini. So berpasangan. Tetapi delimiters di sini tidak seimbang, tidak berpasangan sebab tak cukup. Yang ini kita tak tahu. Okay, yang ini memang yang tidak pasangan bagi yang square bracket. Okay, so dia tak seimbang lah. Okay. Kemudian kita akan tengok lagi. Simple counting is not enough to check balance. Simple counting, so you can do it with a stack. So that's why kita gunakan stack, going left to right, daripada kiri ke kanan. Okay, if you see a open parenthesis, open square bracket dan juga open curly brace, push it on the stack. Ini jika melibatkan delimiters. Ini kita sebut sebagai delimiters. Okay. If you see a close parenthesis, close square bracket and close curly brace, pop the stack and check whether you got the corresponding. So dia akan check sama ada berpasangan ataupun tidak, balance ataupun tidak. When you reach the end, check that the stack is empty. Okay. So kita akan tengok bagaimana ia berlaku. To evaluate an expression such as 1 plus 2 plus 1 plus 2 times 3 plus 4, you need to stack for operand. Operand ni adalah nilai 1, 2, 3, 4. Ini adalah operands ataupun number. Okay, the others for operator. Operator dalam kes ini adalah plus, times, okay, dan juga plus. Okay, going left to right. So kita nak tengok. If you see a number ataupun operand, push it on the number stack. Okay, if you see a number, push it on the number stack. If you see an operator, operators dalam kes ini adalah plus ataupun multiply. Okay, while the top of the operator stack hold an operator of equal or higher precedence. Bermaksud operator yang dijadikan yang ditunjuk oleh top mestilah equal ataupun higher precedence bagi operator yang di bawah. Nanti kita akan tengok. Okay, so pop the old operator, pop the top two values from the number stack and apply the old operator to them. Okay, kemudian push the result on the number stack. So kita akan tengok contoh. Okay, so contoh sekarang. Ini adalah penerangan kepada yang slide ini. Okay, kita tengok dulu. Okay, sekarang ni kita akan ada dua stack. Pertama adalah operand ataupun number, dan satu lagi adalah operator. Sekarang ni kita mula dari proses yang pertama. So nombor 1, okay, dia akan dimasukkan ke dalam operand operator. Kemudian bila kita
membaca tambah ataupun plus, apa yang terjadi adalah dia akan dimasukkan ke dalam stack operator. Kemudian kita membaca 2. 2 adalah operand, so dia akan dimasukkan ke dalam operand stack. Okey. Kemudian setelah 2 dimasukkan multiplication. Okey, multiplication, so kita akan masukkan ke dalam operator stack, ke dalam operator stack. Kemudian ditambah pula dengan 3, so 3 akan dimasukkan kepada operand stack. Okey, operand stack. Kemudian sekarang ni kita akan bertemu dengan tambah ataupun plus operator. Sekarang bila kita tengok plus dengan, sepatutnya plus ni akan dimasukkan kepada operator stack, operator stack. Tetapi memandangkan kalau kita tengok di sini di mana, while the top of the operator stack hold an operator of equal or higher precedence. So top untuk operator mesti equal ataupun higher precedence bagi operator yang sebelumnya. So bila kita tengok di sini plus dengan multiplication, okay, multiply operator. So plus ni adalah tidak sama, not equal or higher precedence. Sebab darab ni adalah operator yang lebih tinggi daripada plus. Okay, so sekarang ni apabila plus ni adalah kurang ataupun kita sebut sebagai lower precedence daripada darab, so dia akan pop. Okay, so dia akan pop. So apa yang akan pop adalah 3 didarab dengan 2. So 3 didarab dengan 2 has lower precedence. Plus ni adalah has lower precedence than star. So that's why, okay, ni adalah reason dah. Plus has lower precedence than star. Sebab star ni lebih tinggi precedence daripada plus. So apa jadi? So kena pop 3 and 2. So 3 didarab dengan 2. So dia akan jadi 6. So plus yang ni akan dimasukkan ke dalam stack operator. Okey, kemudian setelah plus, okey, kita akan masukkan 4. So 4 akan dimasukkan sini. So sekarang ni sudah tidak ada data yang terdapat dalam mathematical operation. So setelah tidak ada data, so dia akan pop. So dia akan pop 4 ditambah dengan 4 ditambah 6, so dia akan jadi 10. So pop bermaksud pop di dua-dua belah. Contoh dalam kes ini, okey, kita berhenti setakat ini dulu. Kita akan sambung pada kuliah yang akan datang.